pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Siring ni PBBM, ayaw pagkamote sa kalye. Tungod sa sagunson nga mga insidente san road rage sa nasod, nananawagan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga motorista nga diri magin kamote sa kalsada. Sa ginpagawas nga vlog san Pangulo, naipapausa siya. Tungod kay baga nabag-o na an kultura san mga Pinoy pag-abot sa dalan, tungod kay baga mga siga, nagamay-ada pa san pangguliat sa kalye, batunan, baton-batonay, ngan bangayan. Tusitikay, nantuturisok, ngan nansisindakan nga mahingadto pa sa pamusil ngan kamatayon. Naipapausa an presidente kon diin ginkukuha san mga motorista an ira kaisog ngan baga natural na la daw an komprontasyon ngan karahasan. Ang tatapang lahat, ang sisiga ng lahat, ano na ba ang kultura na ito na pagiging siga sa daan? Saan ba natin nakuha ito? Ano na ba ang nangyayari sa atin at parang natural lang ang mga ganitong komprontasyon at karahasan? Duon pa san Pangulo. Sa iba pa nga aton mga balita, ayaw sug-a mga bastos nga vlogger, siring ni Pangulo Marcos. Ginsagdonan ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. an mga Pinoy nga diri updan ngan sug-on an mga bastos nga foreigners nga vloggers sa aton nasod. Siring san Pangulo nga makasisina an ginhimo san usa nga foreign vloggers sa aton mga kababayan, miskin na ini an usa nga tiaw la nakakakaladkad san dugo kon kikitaon, hihilngan. Makasurubod tungod kaini an usa nga nagin kaparte na san social media nga nagamay-ada san mga vloggers nga nananamok la, nagpapasina la, nang-asar, nangbubuwisit la, nambabastos la para makakuha san mga viewers. Ayaw kit pagkita sa YouTube san sugad nga mga klase nga batasan, diri naman sugad an batasan nga Pinoy, siring ni Marcos. Ginsiguro naman san presidente nga diri papasagdan nga igpadayon an mga ginhihimo nga kapareho sini. Nahiuna na, ginpresentar ni Interior Secretary Jonvic Remulla an Russian vlogger. Kahuman ini madakop nga ginpahayag nga dinhi anay ipriso sa nasod antes ini i-deport. Ngan diri anay i-deport. Iginklaro pa ni Marcos nga likas nga buotan an mga Pinoy, matinalahuron, mainubsanon, halaba-laba san pasensya, sanglit nakasurubo nga makit-an nga naabuso an sugad nga mga pamatasan. Amo adto aton news update, Jean Nabilon, iyo tagnotisya. Mula sa